Ndai laman marang htu sawng nna, Sam mung Pajan mare kaw Jun shata 11 ya shana maga de, ga sharut hte mawdaw lam gyi lawm mat nna, mare masha ni hkawm sa hkawm wa yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Ya de mawdaw lam gyi mat ai majaw, mare masha ni mawdaw sangke hte hkawm sa yak nga ai sha n-ga, lagaw lam hku nna hkawm na matu pyi, grai sadi nna she hkawm sa ra ai madang rai nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn mawdaw lam gyi wa ai gaw, mawdaw lam makau na hka hkawng ni pat mat ai hte marang htu sawng yang, bum de na hka lu yu wa ai lam a majaw re nga nna mare masha ni tsun ai. Ya dai ning gaw marang htu shadang law ai shaning rai nna, shawoi shaning hkan n gyi ga ai, kat taya lam pyi gyi wa ai majaw, marang grau nna htu sawng wa yang, ga gyi nna mare masha ni a dum nta hkra wa na hpe mung, mare masha ni grai myit tsang nga ma ai re lam chye lu ai. Mungmyit sali ga ginra Muse kata lagu lagut arung arai kashun damya manghkang hte masha san manghkang ni shani shagu ngu na byin hkrum nga ai rai tim, ahkyak la lit la hparan ya na shara n nga ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang let sha hkawm sa ra nga ai lam chye lu ai. Ya na zawn tara ka-up lam n nga, hkrum mara, mya lu mya sha, masha sat manghkang ni law wa ai gaw, Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, grau sawng wa ai rai nna, tara nshang gumhpraw, ta ginsup gyim seng ni law wa nga ai hte, ginra masa lam Muse ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Zi kata gaw, nta ta ai gyim seng ni grai nga mat ai majaw, i tu sit ngu ai ni mung grai hpan hkum law mat ai majaw, Jun damya, lai wa lai sa hkunlam, mawdaw kashun, sengke kashun, sat nat hkat, Jun damya i dan ai ni grai law wa lam ni nga ai ngu. Ndai gaw Myen a lakung lakap ni law malawng rai na re ngu na, anhte hku na masam maram ai lam ni mu mu ga ai. Shun lu shun sha damya, gat sa gat wa ja rai pyi n mai lang ai madang, ja rai lang ai hte kangti ap sha mu wa, ap kye mu daw shi aw kaw mu gade she law ai. Muse ginra kata gumhpraw da ginsup gyim seng hpe ya jan tara shang hku hpaw ai lam law law nga ai hte, lagu lagut arung arai kashun damya manghkang, madu n chye masha moi mang ni hpe shani shagu ngu na mu lu ai rai tim, rim ahkyak la, kamhpa na shara n nga ai majaw, ginra masha ni shani shana aten hpring sadi maja let, hkawm sa ra nga ma ai re. 2020 ning kaw na Covid ana a majaw, Miwa hkran maga de, bungli tam, ja gumhpraw tam n mai mat ai majaw, Muse ginra kata shara shagu, shara shagu na mung masha ni wa mahkawng nga ai shara langai mung rai nga ai hta, 2021 ning hta Myen hpyen dap kawn, mungdan daru magam ahkang aya bai zing madu kau ai hpang, bungli n lu masha law wa ai hte, tam lu tam sha yak wa ai lam ni mung law nga ai re. Dai da sha n-ga, Muse ginra laknak lang raw malang wuhpung ni sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpan hkum mung, chyinglau sha nga ai hta, ya ten PDF mying lang nna, gumhpraw hpyi shakyang sha ai lam ni mung law law byin nga ai lam mung, ginra masha ni kaw na chye lu ai.